Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 5:03 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang news base asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Siniguro ni Finance Secretary Ralph Recto na padagos ang esfuersos kan gobyerno na may paabot sa mga apektado kan nakaaging bagyong Christine asin bagyong Leon ang mga tabang. Sigun kay Recto, ini para makarecover tulos ang mga residentes dahilan kan pagtama kan kalamidad. Sa katunayan, ipinagmando na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa gabos na mga ahensyas di gobyerno na hidalion ang pagatod nin relief, assistance asin rehabilitation. Mientras tanto, sinabi kan opisyal na an slight uptick sa October inflation iyon dahil sa temporary factor siring kan mga nakaaging kalamidad sa Pilipinas. Mientras tanto, sobra sa 2,000 sanggatos, kaya 2,100 na barangay ang nabugtak sa peligro sa pagbaha asin pagrasay kan daga dahilan kan bagyong Marce. Sigun sa DENR, kaya sigun kay DENR, Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga, vulnerable digdi ang mga barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, asin Cordillera Administrative Region. Ang nasabing mga lugar iyoan madaling maafektaran na iyoan harane sa mga bulod o mga rehiyon sa baybayon. Ang mga bulod na lugar madaling tamaan kan landslide, mantang ang mga harane sa baybayon iyon madali naman at tamaan nin baha. Nagkapira naman sa mga pangenot na salog ang pigkaipuhan subaybayan, iyoan Cagayan River Basin, siringman ang mga salog sa Abra, Lawag asin Vigan o kaya Vintar. Mientras tanto, nakahanda ang gabos na mga ekipahes kan Philippine Coast Guard Northwestern Luzon tanganing magtauning tabang sa mga naafektaran kan bagyong Marce. Sigun kay PCG Admiral Ronnie Hill Gavan, nasa heightened alert ang gabos na distrito kan Northwestern Luzon kan Coast Guard. Dahil digdi kanselado ang gabos na leave asin day off kan mga tauhan kan Coast Guard para matutukan ang pagtabang sa mga naafektaran na residentes. Nakapwesto naman ang mga ekipahis kan PCG arog kan mga barko, rubber boats, chopper asin iba pa para sa mas makaskas na pagsimbag sa problema. Pig-monitor na kan PCG ang sitwasyon sa mga lugar na naafektaran kan bagyong Marce, mantang pagpagirumdum ang gabos na maging ligtas anuman na oras. Siniguro kang National Electrification Administration na magpautob nin contingency measure sa mga electric cooperatives sa Northern Luzon dahil sa posibleng epekto kan bagyong Marce. Sigun sa NEA, nakalerto na ang emergency response team kung kinakaipuhan para maipautob nin maray ang mga kinakaipuhan na emergency response plan. Matatandaan kan magrapado si bagyong Leon, 12 electric cooperatives hali sa 11 probinsya asin 3 rehiyon ang afektaran nin marhay kan bagyo. Mientras tanto, kumpiyado ang National Economic and Development Authority o NEDA na dakulaan na magiging papel kan duwang inaprobaran na flood control projects kang NEDA Board para masolusyonan ang pagbaha sa Metro Manila siring man sa Calabar Zone.
Ini matapos tugutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nakalis na NEDA Board Meeting ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project asin ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project Phase 4. Sigun kay NEDA, Secretary Arsenio Balisacan, in kaso makumpleto makapagtao ini nin proyekto na panghaloy na solusyon sa pagbaha kada may makusog na bagyo asin magkakasunod na nagbabaagong rainfall patterns. Nagkakantidad nin sobra sa 22 bilyones de pesos ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project asin piglalauman na makukumpleto ini sa September taon 2029. Mantang ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project Phase 4 nagkakantidad nin sobra sa 57 bilyones de pesos asin piglalauman na matatapos ini sa Marso kan taon 2031. Hinagad ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa Department of Justice na ibasura ang reklamong perjury as in falsification laban sa iya may kinaraman sa notarized counter affidavit sa qualified trafficking case. Tinawan doon kan abogado ni Guo na si abogado Stephen David na dapat kasuhan si Guo dahil inining partisipasyon sa pagnotaryo sa counter affidavit. Enot ng ipigbulgar kang aid ni Guo na si Kath Salazar sa pagdangog sa Senado na sinugo siya kan alkalde tanganing ipanotaryo ang nasabing counter affidavit. Alagad sigun kay Attorney David ini nangangahulugan na may paninimbagan si Guo. Ang kaipuhan patunayan iyon akto na nagpalsipikar inin kan pagnotaryo. Matatanda na nabulgar na nakaluwas na sa Pilipinas si Guo kan ipanotaryo ang counter affidavit kan Agosto 14 sa San Jose del Monte City, Bulacan. Sa pagdangog man kan Senado, nagtestigo si Guo na pinirmahan niya ang nasabing dokumento bago naghali ning nasyon kan bulan nin Hulyo. Inako man ni abogado Elmer Galicia, ang abogadong nagnotaryo kan counter affidavit, na bako personal na nanumpa sa iya si Guo na ikutaan pigmamando kan lay. Afuera kaini naglatag ang National Bureau of Investigation ng reklamo laban sa dating alkalde na perjury, paggamit ng falsipikadong dokumento as in falsification by a notary public. Bareta sa ibang nasyon. Kinahuron ni US Secretary of State Anthony Blinken si Iraqi Prime Minister Mohammed Shia al-Sudani na dapat ini makisawsaw sa gyera kan Israel sa Iran asin Lebanon. Sinabi kaini na importante na na makiaraman Iraq tanganing makaskas na matapos ang kariribukan sa Medio Oriente. Nangapudan man ini sa Iraq na kung pwede protektaran ang mga soldados kan US na nakadestino sa indang nasyon. Matatandaan na inako kan Islamic Resistance Group sa Iraq na sarong grupo nin pro-Iran armed groups ang nasa likod kan drone attack sa vital targets sa southern Israel. Ultimong bareta sa Ladukan Sports, mas pinaghandaan ng ngunyan kan Women's National Football Team na Filipinas ang gigibuhon na Asian Women's Futsal Championship na host iyo ang nasyon. Sinabi ni Philippine Football Federation President John Gutierrez na nasa 100% ng nakahanda ang Pilipinas sa kawat poon sa Nobyembre 16 sa 21 sa PhilSports Arena. Ang pang 59 na ranking kang Pilipinas ang mahampang sa mga matitinding team na world number 6 na iyo ang Thailand as in number 11 na Vietnam, number 24 na Indonesia as in number 37 na Myanmar. Sinabi ni Gutierrez na sarong dakulang pagkakataon ini para mapatunayan ang kusog kan Pilipinas para sa pagsabak sa World Cup sa masunod na taon. Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa Panginot ni News Director Mardela Angel Mustasa, Tatanems Flora sa Control Technical sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, maraming hapon. May bagong energy na! Bagong-bago,